Tahukah kamu, di dunia ini ada satu fakta unik yang mungkin belum kamu ketahui? Di Jepang ada sebuah pulau bernama Tashirojima. Pulau ini dikenal sebagai Pulau Kucing. Di sini, kucing-kucing berkeliaran bebas dan bahkan dilindungi oleh penduduk setempat. Mereka percaya kucing membawa keberuntungan dan rezeki. Banyak wisatawan datang hanya untuk melihat kucing-kucing ini. Ada juga penginapan yang didedikasikan khusus untuk kucing. Bayangkan, kamu bisa tidur sambil dikelilingi kucing lucu. Jadi, jika kamu penggemar kucing, Tashirojima adalah tempat yang wajib dikunjungi. Jangan lupa share video ini ke teman-temanmu yang juga pecinta kucing. Siapa tahu mereka jadi terinspirasi untuk berkunjung.